Azul, azul fell-awen, ssarameɣ aql-iken-id akk tgerrzem. Tuɣalin i wass-a s kraḍ n wawalen di temnaḍin yemxalafen, ahat mazal tessemrasen awalen-agi. Ma d nekk ass-a, mmugreɣ-ten-id deg udlis yura Mass Ṭeyyeb Ɛawṣa, imi ara iniɣ tanemmirt, s uzwel Amennuɣ d usirem. Awal amezwaru d awal tafekkact. Awal wis sin d awal taɣtest. Awal wis kraḍ d awal asɣim. Ma nruḥ ɣer wawal amezwaru, awal tafekkact, azal gar ad nessemres awal tacemmaɛt. Ad ceɛleɣ tacemmaɛt neɣ la bougie s tutlayt n trumit, ad d-iniɣ kan akken s teqbaylit tafekkact. Awal wis sin d awal taɣtest. Di tlufa yemxalafen di tudert-nneɣ, nettaddam aṭas n leqrarat, neɣ ahat ad d-nini s trumit ad neddem la décision. Azal gar ad d-iniɣ ddmeɣ leqrar neɣ ddmeɣ la décision, ad smerseɣ awal taɣtest. Ddmeɣ taɣtest. Awal wis kraḍ d awal asɣim. Asɣim deg umkan n la chaise neɣ lkursi s taɛrabt, neqqar ddem-d akursi, ddem-d asɣim. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken s sser d liser.